Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube Örgü Şenliği kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok farklı bir şey yapacağız. Bugün arkadaşlar bu görmüş olduğunuz ten çorap ile çok güzel bir çalışma yapacağız. Şöyle göstereyim. Eskimiş, kullanmadığınız ten çoraplarınızı arkadaşlar atmayın. Bugün bu videoda değerlendireceğiz. Hem de süper bir şey yapacağız. Burada arkadaşlar Cotton Gold iplerim var. Cotton ip hepsi. Alize'nin Cotton Gold marka ipi şöyle göstereyim. Çok güzel kırmızı, yeşil, bir de şöyle bir rengim var. Hazırsanız başlayayım. Şöyle bir tığ kullanacağım arkadaşlar. Ucu da bu şekilde. Çoraplarımda şöyle göstereyim. Herhangi bir ten çorap alabilirsiniz. Şöyle beraber önce bir keselim. Bakın buradan kesiyor. Şu kısımdaki o lastik olan boğaz kısmından şöyle kesiyoruz. İsterseniz farklı böyle lastik olarak kesebileceğiniz çoraplar falan da kesebilirsiniz. Ben böyle ten çorabı tercih ettim. Görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde bunu kullanmıyoruz artık. Bizim işimiz arkadaşlar bu kısımdan. Yine bunu da keserim. Şunu da keserim. Şöyle. Evet. Şu kısımlarla arkadaşlar işimizi görüyor. Bakın. Şimdi hazırsanız tığımızı da alalım ve örmeye başlayalım. Böyle ipimi elime dolayarak başlıyorum. Toplamda 30 adet zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle sıkılama zincirimi şöyle kurayım. Sizinle beraber örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 tane zincir çekiyorum. 30 tane yeterli diye düşünüyorum arkadaşlar. Siz ne kadar isterseniz o kadar uzunlukta yaparsınız zaten. Benim için 30 tane yeterli. Şöyle birazcık ışığı çekeyim. Evet. Şimdi şuradan tuttum. Üzerine 2 tane zincir çekiyorum ve başını dolayıp tuttuğum yere şöyle ikili trabzan yapıyorum. Tekrar doladım. Aynı yere ikili trabzan. Doladım. Şöyle birazcık. Evet, şimdi daha iyi oldu. Sanki yansıma yapıyordu kameram. Doladım. Yandaki zincire giriyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar doladım. Aynı zincire ikili trabzan. Yine arkadaşlar dolayıp bakın buradaki zincire ikili trabzan. Yani her bir zincire teker teker ikili trabzan yaparak arkadaşlar sıramızın sonuna kadar gidiyoruz. Devam edelim. Sıradaki zinciri hiç atlamadan bakın ikili trabzan kurdum. Tekrar yapıyorum aynı yere. Yine bakın sıradaki zincirden. Bu yavaş yavaş kıvrılmaya başlayacak. Arkadaşlar bakın bu kısımdaki gibi. Evet. Bu şekilde. Ben bunu sıranın sonuna kadar yapayım. Görmüş olduğunuz gibi her bir zincire ikili trabzan yapıyorum ve hiç atlamıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle. Tekrar doladım bakın. Sıradaki zincirden giriyorum. Zincirlerimi biraz sıkı çekmişim. Biraz gevşek çeksem daha iyi olacak. Tekrar doladım bakın. Sıradaki zincirden giriyorum. Bakın şuradaki. Bakın aynı zincire bir kere daha batıyorum. Yine dolayıp bakın buraya değil sıradaki zincirden giriyorum. Aynı zincire bir kere daha batıyorum. Bu arkadaşlar gittikçe bu şekilde dolanmaya başlıyor. Kendiliğinden zaten bakın bu şekilde dolanmaya başlıyor. Ben bunu buraya kadar yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar şöyle başına kadar geldim. Bu yaptıkça bu şekilde kıvrılıyor zaten. Eğer kıvrılmadıysa da siz böyle elinizle bu şekilde çevirin. Şimdi başa geldiğimiz zaman bakın son zincire kadar yaptım. Üzerine yine 30 tane daha zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bunu 30'a tamamlayıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle 30 tane daha zincirimi bakın bu şekilde buradan çektim. Şöyle göstereyim. Burası bizim zaten başlangıç noktamızdı. Bu şekilde zincirimi çektim. Şimdi yine aynı işlemi yapıyorum. Bakın tuttum, 2 tane zincir çekip başını doluyorum. Tuttuğum yere bu şekilde ikili trabzan yapıyorum. Tekrar doladım. Aynı yere ikili trabzan yaptım. Başını doladım. Yanındaki zincire ikili trabzan. Bir öncekinde ne yaptıysak aynı işlemi yapıyoruz. Her bir zincire ikili trabzan yaparak burada arkadaşlar kıvrılmasına sebep olacağız. Bakın bu şekilde. Buraya battım. 1. Bakın bu şekilde 2. Başını doladım. Bakın buraya girdim. Zincire girdim. Yine 1. Buraya girdim 2. Arkadaşlar bu şekilde etrafını bütün zinciri, her bir zincire ikişer kez batarak yapalım. Bakın buraya yine aynı işlemi tekrarlıyorum. Girdim. 1 doladım. Şöyle 2 doladım. Bakın bir sonraki zincire bu şekilde yine aynı zincire 2 defa doladım. Aynı yere değil, yanındaki zincire 1 doladım 2. Arkadaşlar bakın bu şekilde doluyoruz. Böyle bütün zincir boyunca başa kadar yapıp geliyorum. Bakın bütün bu zinciri yapıp bu şekilde sonuna kadar geldim. Yine kıvrıldı. Eğer kıvrılmasa bu şekilde döndürmeniz gerekiyor. Söylemiştim. Başını bir kere doladım. Şurada son bir tane zincirim kaldı. Hemen ona da 2 tane batıyorum. Bütün zincirleri doldurun arkadaşlar. Bakın burada hiç kalmasın. Sonra 2 tane yaptım. Üçüncüsü için de yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 tane zincir çektim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 30 tane zinciri bu şekilde çektim. Yine ne yapıyoruz? Başına 2 tane zincir çekip aynı şekilde buradan tuttuğumuz yere ikili trabzan yaparak her bir zincire bakın görmüş olduğunuz gibi. Bakın yine aynı zincire batıyorum. Böyle arkadaşlar sonuna kadar gidiyoruz. Bakın sıradaki zincire batıyorum. Bu zincire 2 defa batacağım. 1. Yine aynı zincire 2. Bu şekilde arkadaşlar yaparak sıranın sonuna kadar gelelim. 1, 2, üçüncüsünü yapıyoruz. Toplamda bu şekilde 6 tane yapmamız gerekiyor. Ben 3 taneyi şu anda başladım. 6'ya bunu hemen tamamlayıp geliyorum. Arkadaşlar bakın bu şekilde toplamda 6 adede tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane bu şekilde yaptıktan sonra görmüş olduğunuz gibi yaptıktan sonra bakın çok güzel oldu. Şimdi toplamayı göstereceğim. Bakın şu başlangıçtaki şu noktalardan ilmek alıyorum. Tığımda biriktiriyorum. Sıradakinden alıyorum. Tığımda biriktiriyorum. Sıradakinden aldım. Sıradakinden aldım. Bakın buradan. Ve son olarak başlangıçtaki bu kısımdan alıyorum. Ve tığımda bu şekilde biriktiriyorum hepsini arkadaşlar. Tek seferde ilmek alıp hepsinin içinden bu şekilde geçiyorum. Ve bakın böyle bir tane zincir çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi şöyle elimle de isterseniz en son düzeltebilirsiniz. Şimdi bu lastik olarak kullanacak olduğum lastiği alıyorum. Bu çorap lastiğini, kestiğimiz lastiği. Bu şekilde yaptıktan sonra buraya bu şekilde sabitliyorum. Hemen sabitleme işlemini yapalım. Bakın yaptık. Şöyle sıkıştıralım. Biraz ipimiz gevşek oldu. Tekrar yapalım. Bakın böyle yaptık. Evet. İsterseniz şöyle birkaç defa daha şuradaki ilmeklerden batıp çıkıp burayı sağlamlaştırmak adına
Buradan altından bakın. Bakın şuradan girdik ya. Lastiğin de içinden girerek birkaç kere arkadaşlar buradan batabilirsiniz. Ben şöyle 2 defa batmış oldum. Tekrar yapacağım. Evet. Tamamdır. Bu kadar yeterli. Bakın şöyle oldu. Şimdi burada arkadaşlar bu lastiğimi sık iğne yaparak etrafını döneceğim. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Sadece bu şekilde sık iğneler yaparak etrafını döneceğim. Dolduracağım yani buraları. Doldukça şöyle sıkıştıralım. Ben bunu kamera arkasında tamamlayayım arkadaşlar. Bakın böyle. Sık iğne yapıyoruz. Evet bakın. Bu şekilde sık iğnelerimizi bütün etrafını yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bütün bir kenarını böyle yapmış oldum. Tekrar başa geldiğimizde şuradaki bakın burada bağlamıştık ya bu tokamızı. Yine bu tokamıza da sabitleme yapalım. Buradan birleşim noktasından tokanın herhangi bir yerinden ilmek alıp yine bu şekilde kaydıracağım ya da sık iğne de yapabilirim. Şöyle ayarladım. Evet. Şöyle kaydıralım. Ve arkadaşlar şu başlangıçtaki noktadan da yine kaydırıp burada bir tane zincir çekiyorum. Kestim. Bu ipi de buralarda bir saklarım, güzelce düzenleyip arkadaşlar geliyorum. Tokam bitti. Arkadaşlar tokamı bitirdim. Bakın şöyle çok güzel bir toka oldu. İsterseniz içine lastik böyle sade örülmemiş düz tokalar satılıyor. Onların da etrafını yapabilirsiniz. Ya da benim gibi böyle ince çoraplarla arkadaşlar yapabilirsiniz. Çok da güzel oldu. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yapabilirsiniz veya sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Yeğeninize, kızınıza yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok da kullanışlı oldu. Şöyle göstereyim bakın. Bu şekilde bağladığınız zaman gerçekten çok hoş bir görüntüsü oluyor. Şuradan saçı çıkardığınız zaman arkadaşlar çok şık duruyor gerçekten. Yani beyaz renkte, pembe renkte, kırmızı renkte çok güzel olur. Her renkte yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, beni buraya kadar izlemiş ve dinlemiş olduğunuz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Bir şey gitmez. Merak etmeyin. Bir sonraki videomda görüşürüz. Takipte kalın. Hoşça kalın.